kena sulasi lintang rana inggih carita yang titiang nimangkin mekadi niken sulasih punika beh Dewa Ratu Agung kelintang suke renori sejeroning pekayunan laksanane olas asih napi malih ri sejeroning meparisolah Dewa Ratu kelintang ngelarang punika kewelas asihe manut kadi reng agama asing-asing sane kelaksanain asing-asing sane kesolahan setatu nginutin daging-daging agamune catur para amiate Yaning sane angin geguat, sane angin tungtung ri sejeroning mapi dab-dab mersilo solah, wantah catur paramitene punika sane banget kepagahan. wong desane pada asih Wantah nikeraris sane dados jalaran mewastu sekancan nyamo banjarane sekatahing wong desone teka mekejang sayang olas asih tekening niken sulasi pituture lungsur Setata raris sekancan nyamo brayone sekatahing pisagone mapinunas puarah-warah tutur-tutur sane luweh ring niken sulasi
kena wong pradanya yaning sane dados jalaran boyo wenten sios mawit sangkaning niken sulasih punika luwih mapedewekan pradnyan pisan. dening wadak widya mawit sangkaning niken sulasih punika boyo jemanusa madah nika wantah mawit sangkaning widodari sane tedun ring jagat sekalone. dane nuntun salah jatma pang utama mewastu kelintang jemet pisan niken sulasih punika ngicen pewarah-warah ngicen piteket ring nyamo banyarane gumanti sidera risma pidabdab meparisolah sane luwih utama. Raja Pala lintang suka Ni mangkin lanturang titiang nyari tayang mekadi Irajo Palu punika Dewa Ratu Agung kelintang suka bagia sajroning kayun nyanyi. makarya sabilang Mawit saking raso bagio nike sane dados jalaran mewastu kelintang puniki jemet Irajo Palu mekarya ngelemah mekarya nenten pepegatan ipun megaya. asing salah masa kaya Napi luwir pekaryane sane kambil lantuk Irajo Palu sing taen memuyung
sing tayan memucol apa je kejemak gaya jagma pikulih setado punika mikolihang asil. Muara pangan lan rejeki. Wantah nike raris dados jalaran mewastu iraju palu nenten nainin kingguh ngererah pengupo jiwa murah sandang katekaning pangan. Dan pegat dan ingras titik. Duaning irajo palo punika nincapang indik trihita karanone pawongan pelemahan perayangan jemet ipun megae len ken punika jemet ngasti tide Sang Hyang Widi. Putra lanang sahabagus. Sane dados pinunas irajo pale ngastiti ide Sang Hyang Widi gumanti sida mikolihang pianak merago lanang turmaning bagus apekik Manganuti putra sesana gumanti sida raris risa jroning mesila solah nganutin parisolah sane rahayu sane kesenguh punika putra sane suputra. ring rama stado bakti semalih nyane magahang punika sane kesengguh guru susrusa subakti ring meme katekaning ibapa. Ya wantun ken kesatwayang Pandegang titiang nyari tayang keluwihan Raja Palo
nemangkin ngiring mewali caritayang mekadi niken sulasih punike.